2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Шел, ҫак пулӑма сахал тишкернӗ. Сӑр тӑрӑхӗпе иртекен хӳтӗлев чиккин историне, тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварасси пирӗн тивӗҫ. Ҫак тӗллевпех республикӑра Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем ятлӑ проект хута янӑ. Унпа килӗшӳллӗн шкул ачисем тӗпчев, шырав отрячӗсен ӗҫӗ-хӗлне хутшӑнма пултарӗҫ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗ тӗлне тӑшман ҫарӗ Мускав патнелле ҫывхарнӑ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылтисем вара ӑна малалла кайма чаракан хӳтӗлев хатӗрӗсем тунӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗнчен пуҫласа 1942 ҫулти кӑрлач вӗҫӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 000 ҫын таран ӗҫленӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Сӑр чикки темиҫе республикӑра вырнаҫнӑ. Чи пысӑк пайӗ Чӑваш Ен урлӑ выртнӑ. Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Улатӑр тӑрӑхӗсемпе иртнӗ. Вӑл Ульяновск облаҫне ҫитиччен тӑсӑлнӑ. Шӑпах Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем проект пуҫаруҫисем Улатӑр хулине ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе ҫитрӗҫ. Вырӑнти таврапӗлӳ музейӗнче вӑрҫӑ кунӗсене халалланӑ экспонатсем чылай. Сӑнӳкерчӗксем, тӗрлӗ документ, тумтир. Ҫак пуянлӑха кунта тирпейлӗн упраса пурӑнаҫҫӗ. Делегаци хастарӗсем ҫавӑн пекех тылра тӑрӑшнисемпе тӗл пулма та май тупрӗҫ. Сӑр чиккине чавнӑ кунсене Татьяна Елизарова аван астӑвать. Все тягости эту войну мы видели своими глазами. Валенки были? А? Валенки были? Были, как в валенках. Валенках? А, а который в лаптях. Не в лаптях. Вот это время такое и было. Халӗ ҫамрӑклӑха аса илтерекен сӑнӳкерчӗксем альбомра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Ирхи тӗттӗмрен ҫӗрлечченех ӗҫленине, кӗреҫепе лум алӑран татӑлманнине аса илет ватӑ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ проектпа тухӑҫлӑ ӗҫлес тӗллевпе делегаци хӳтӗлев чикки иртекен вырӑнсене те ҫитсе курчӗ. Сӑмах май, шкул ачисем те ҫак енпе тӗплӗн ӗҫлӗҫ. Шырав отрячӗсен ӗҫ-хӗлне пин ытла шкул ачи хутшӑнать. Вӗсен шутӗнче Атӑл, Гермес, Беркут шырав отрячӗсен хастарӗсем те. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан вӗсем пӗрремӗш ҫитӗнӳсемпе паллаштарма та пултарӗҫ, палӑртать Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров. Проектпа килӗшӳллӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан кӗнеке кун ҫути курмалла.